Oke. Oke, yang Cikgu cakap, sistem peredaran darah manusia ini, sistem peredaran darah manusia ini melibatkan peredaran darah yang dipam oleh satu organ yang dikenali sebagai jantung dan mengepam darah ke seluruh badan kita, oke. Khususnya arteri, kapilari, dan vena. Oke, ini jantung kita di tengah-tengah sini. Arteri ini adalah saluran darah, vena yang warna biru, saluran darah biru. Oke, lepas ini kita tengok apa beza salur darah arteri dengan vena ini. Oke, ingat peredaran darah, pump yang mengepam darah ke seluruh badan ialah jantung. Oke, clear kan suara teacher? Oke, ini adalah jantung manusia yang mempunyai 4 ruang, yaitu atrium, 2 atrium, 2 ventricle seperti ini. Jadi yang ini juga minta kamu lukis dan tulislah dalam nota. Jadi kalau kamu tengok ada 2 atrium dan 2 ventricle sini. Ventricle nih kalau kamu tengok sini yang besar nih, besar. Oke, ventricle di bagian ruang yang besar, atrium ruang yang kecil di sini, kiri dan kanan. Atrium kanan, ventricle kanan, atrium kiri, ventricle kiri. Oke, di mana kalau kamu lukis nanti kamu pastikan ada berbeza di sini sebab kamu tengok di sini darah beroksigen, di sini darah beroksigen yang arrow warna merahnya. Arrow warna merah darah beroksigen, dia masuk dari vena pulmonari masuk sini. Darah oksigen ya, darah yang bawa oksigen. Darah oksigen. Oke, ulang balik. Darah beroksigen masuk dari vena pulmonari. Selepas itu masuk injap bikuspid. Injap ini macam pintu lah. Lepas itu masuk ke ventricle kiri. Ventricle kiri ini dia masuk nih supaya dia boleh kena pam, dia boleh kena tolak. Oke, kalau kamu tengok jantung nih kan dia gitu kan. Dia menolak sebenarnya darah itu. Bila dia masuk sini kecil terus jadi besar, dia kena tolak, keluar dari aorta di situ. Aorta. Oke, darah beroksigen masuk dari vena pulmonari di sini hingga aorta dan pergilah ke seluruh badan kita. Oke, darah terdioksigen artinya oksigen sudah habislah. Pas dia bawa karbon dioksida, dia mau keluar dari darah yang ada karbon dioksida, dia mau keluarkan itu karbon dioksida dari hidung kita kan. Oke, jadi darah yang tiada oksigen nih dia kasih keluar, dia masuk dari vena cava, masuk ke atrium kanan, ventricle kanan, dan keluar melalui arteri pulmonari. Oke, kalau kamu tengok kanan nih darah yang tiada oksigen, kiri darah yang beroksigen. Oke, jadi nanti kamu lukiskan dan kamu bezakan dan kamu ingat bila kamu lukis, oke, dia masuk dari vena pulmonari kiri ke kiri, pergi aorta. Oke, ini darah ada oksigen. Darah yang tiada oksigen pula dari vena cava pergi atrium kanan, pergi ventricle kanan, lepas itu keluar pergi arteri pulmonari. Oke, ini adalah kerangka rentas kita punya jantung lah. Oke, kalau kamu tengok di bagian kanan ini ada beza. Sini nipis nih, bukan salah lukis nih ya. Ini memang nipis, ventricle kanan ini. Kamu nampak kan, Cikgu mau conteng nih, tapi ini buku teks nih. Oke. Udah dapat Cikgu conteng nih, dia tidak suruh conteng. Oke, di bagian sini, kamu nampak kan? Sini. Ya ampun. Oke, nampak kan? Di bagian sini, dinding dia lebih kecil daripada di sini. Oke. Sebab yang kiri ini ada oksigen, jadi dia perlu pump lebih kuat lagi. Oke, ingat di sini lebih tebal. Kalau kamu lukis nanti, pastikan kiri itu lebih tebal dinding dia daripada kanan. Oke.
Sebab, oke, tengok, sebab kanan dia punya dinding yang nipis, sebab darah terdioksigen dari seluruh badan kecuali paru-paru memasuki atrium kanan melalui vena cava superior dan vena cava inferior. Di sana atrium kanan mengecut dan dipaksa mengalir masuk ke dalam ruang di bawahnya, yaitu ventrikel kanan. Dia dipaksa masuk di sini dan keluarlah. Oke. Oke, apa fungsi yang injap ini? Ada injap, kalau kamu tengok nanti trikuspid, bikuspid, trikuspid dan bikuspid. Apa dia punya fungsi ini? Oke, fungsi dia adalah untuk membenarkan pengaliran darah satu arah saja, supaya kalau dia sudah masuk di sebelah, dia tidak boleh lagi keluar balik begini. Oke, nampak? Aduh, macam mana? Yes. Oops. Oke, kalau ingat injap ini dua, dia mengalir satu arah saja. Bila dia sudah masuk dari atrium kanan pergi ventricle, dia tidak boleh lagi masuk pergi sana atrium. Dia satu arah saja. Kalau dia masuk nanti mati kita. Macam itu pump kan, macam pump biasa tuh. Dia mesti satu arah. Kalau dia ulang-alik masuk keluar masuk itu air di pump tuh melatup nanti. Begitu juga dengan jantung kita. Kalau dia sudah masuk, dia tidak boleh masuk balik di sebelah, dia terus keluar masuk begitu ke jantung kita, keluar lagi di seluruh badan. Kalau tidak, betakung lah itu darah semua di jantung kita, nah mati kita. Oke. Ventrikel kanan yang cikgu cakap tadi, dia mempunyai otot yang lebih tebal sebab dia membawa darah yang beroksigen. Oke. Fungsi dia adalah apabila ventrikel kanan mengecut, darah terdioksigen dipaksa mengalir keluar ke dalam arteri pulmonari untuk dibawa kepada peparu. Oke, untuk yang bab 2 tuh kita sudah belajar peparu tuh, peparu adalah untuk menukarkan gas, karbon dioksida oksigen. Jantung untuk mengepam darah. Ingat ada beza dia. Selalunya murid dia selalu confused, dia bilang tukar oksigen jantung begitu, tapi sebenarnya tidak, sebalik gitu. Oke. Ini sama juga macam tadi, cuma ini 3D lah, cantik sedikit. Jantung dia ini 2D. Oke, mana-mana yang kamu rasa kamu dapat paham dengan lebih jelas, kamu lukislah. Oke. Kalau cikgu rasa ini lebih kepada kamu tahu di mana dia, vena cava mana aorta, sama ada kamu mau lukis ini atau lukis ini, tapi pastikan semua kamu labelkanlah arteri pulmonari ini, aorta itu sana. Oke. Dan jangan lupa tuliskan fungsi-fungsi dia. Boleh? Oke. Ingat dan kamu tulis dulu juga mana kanan, mana kiri. Ingat kalau kanan terdioksigen biasanya dilukis dalam warna biru. Artinya tiada oksigen. Kalau merah ada oksigen. Boleh? Oke. Ini cikgu ulang lagi yang jantung kita nih, sama juga yang macam tadi. Pastikan kiri dia dinding dia lebih tebal sebab dia mau mengepam ke seluruh badan kecuali paru. Yang di tengah-tengah nih, kalau kamu nampak dia dinding otot yang tebal juga. Dia sebenarnya memisahkan antara kiri dengan kanan, jantung kiri dengan kanan. Nah, nama dia adalah septum. Septum ialah dinding otot yang memisahkan jantung sebelah kiri dan kanan supaya dia tidak bercampur. Darah oksigen dan darah terdioksigen dalam jantung kita tidak bercampur. Kalau campur, nah mati kita kan. Yeah. Oke. Jadi ingatlah darah itu tidak bercampur lah dalam jantung. Oke, itu saja untuk jantung. Next, cikgu tidak ambil banyak lah, cikgu ambil untuk jantung kita sahaja supaya teacher pun takut kamu banyak betul kerjakan.
Oke. Oke, satu, nanti kamu cikgu sudah explain nih, nanti kamu tinggal lukis dan tuliskan saja lah dia punya fungsi, dan ingat dia punya label lah, ini atrium bagian atas, ventricle di bagian bawah, begitu. Oke? Boleh? Yeah. Oke, good. Oke, ini pula adalah salur darah kita. Dalam manusia ini ada 3 jenis salur darah. Oke? Dalam manusia, cikgu ulang balik, dalam manusia ada 3 jenis salur darah, yaitu arteri, kapilari, dan vena. Ingat 3 jenis. Arteri, kapilari, dan vena. Oke. Ini adalah gambar raja, ini ada menunjukkan antara arteri, kapilari, dan vena. Tiga-tiga ini ada beza dia. Kenapa ada, sebenarnya bukan satu salur darah nih. Oke, arteri, kapilari, dan vena. Oke, hubungan antara arteri, kapilari, dan vena. Arteri ini biasanya dia berada di bagian jantung, di, kamu nampak nih dia warna merah kan? Dari bagian sinilah. Nampak yang itu tunjuk nih. Oke, vena pula dia membawa gas. Apa tuh? Gas terdioksigen. Warna biru kan dia? Vena warna biru, jadi dia berada di sini. Nah, vena. Oke, kapilari ini jaringan-jaringan dia lah. Kapilari sebenarnya jaringan-jaringan yang kecil. Oke, ingat arteri ini dia berada di sebelah yang membawa darah beroksigen, seperti merah kan, ada oksigen dia bawa, jadi dia perlu tebal, berotot dan elastik, seperti mau pump ke seluruh badan. Oke, kalau vena ini, vena dia dinding nipis. Oke, vena nipis, N nipis, arteri tebal gitu. Nah, cara ingatnya lah, tebal arteri, vena nipis. Oke, boleh. Ini jaringan kapilari. Oke, ini adalah good. Struktur dan fungsi arteri, kapilari, dan vena. Oke, ini yang kesimpulan yang cikgu buat tadi, cakap tadi lah. Dalam arteri, itu tebal. Oke, tebal. Kalau dia tebal, dia ada otot. Kan orang yang tebal nih berotot lah kan. Kita imagine yang orang yang tegap tuh ada otot banyak. Dan dia mempunyai banyak tisu elastik untuk menahan tekanan darah yang tinggi. Sebab darah nih kalau kita mau pump dia tekanan tinggi, jadi dia perlu kuat. Kalau enggak pecah itu darah kan dalam badan kita, nanti mati kita nanti. Oke. Dan arteri ini terinjak, size lumen dia yang lubang dia lah. Lubang dia adalah kecil supaya dia tekanan dia tinggi. Oke. Kalau host tuh kan, kalau kamu tengok host tuh lubang yang kecil sakit tuh kalau gitu kan. Kalau host yang besar lembek dia punya air itu. Oke. Jadi yang vena itu dia punya lumen besar. Oke. Dindingnya nipis, sedikit berotot dan elastik untuk memudahkan pengaliran darah pada tekanan rendah. Oke, dia punya injap dia ini yang ada pintu tuh satu arah saja, dan size lumen dia adalah besar. Host yang besar lah nih, kira kita anggapkan vena host yang besar, arteri host yang kecil tetapi tebal. Begitu, boleh? Arteri host yang kecil tetapi tebal, vena host yang besar tetapi nipis. Oke. Yang tebal ini bawa darah oksigen, yang nipis ini bawa darah tiada oksigen, supaya dia balik ke jantung untuk ambil lagi oksigen. Begitulah ulang-ulang. Dia tiada oksigen, dia pindah lagi pergi ke paru dan jantung, ambil oksigen, pergi lagi kena pump seluruh badan, ulang lagi benda yang sama. Oke, ingat darah nih macam bus tiba nih, dia tukang bawa oksigen. Oke.
Oke, di mana kapilari pula dia nipis saja dinding, mempunyai dinding yang nipis setebal 1 sel, tiada otot, tiada tisu, tiada injap, dia macam betul-betul hos yang warna putih itu. Itulah tuh. Tiada apa-apa, dia tukang sejak untuk meresap, dia untuk apa nih, medium untuk membenarkan pertukaran gas dan makanan dan bahan kumuh antara darah dengan sel badan secara resapan melalui dinding nipis kapilari. Dia hanya macam itulah medium yang cikgu cakap tu. Dia kasih benarkan pertukaran gas di sana. Okey, dia tiada denyutan nadi lah dan peredaran darah sangatlah perlahan pada tekanan darah yang menurun. Okey. Ini pun cikgu mau minta kamu lukiskan dan salinkan jadual ini dalam poin lah. Jangan ambil semua salin bulat-bulat. Kamu kasih poin-poin lah. Tebal, berotot, banyak tisu, begitu. Tekanan tinggi, begitu sahaja kamu buat nota. Okey, sama juga dengan fungsi-fungsi ini. Ini pun sebenarnya cikgu buat apa kamu salin balik kan? Kamu kasih, kalau kamu buat nota, kamu buat poin-poin sahaja supaya kamu ingat. Dalam kamu baca banyak-banyakan, kalau baca banyak-banyak bagus kamu buat buku teks kan. Jadi bila kamu buat nota sebenarnya, kamu ambil poin sahaja, okey? Kamu poin saja begini, dari kiri ke kanan 1 hala, begitu saja. Kalau cikgu lah, tapi cikgu suka yang nota begitu, yang ringkas. Kalau tebal-tebal panjang-panjang bagus tengok balik buku teks kan. Okey, ingat bila kamu buat nota pastikan dia ringkas dan cantik lah. Okey. Okey, macam ini kamu tidak perlu lah tulis Badrikul kirim ni dinding berotot yang tebal. Kamu kasih dia tunjuk arah otot tebal begitu. Fungsi dia bawa darah beroksigen. Gitu. Jadi tak payahlah panjang-panjang ini ya. Boleh? Boleh. Dan itu juga Boleh. dengan yang ini struktur ini. Kamu kasih poin saja. Kalau boleh yang kena bold nih lah, yang kena terang nih, ini jangan kamu salin. Tak payahlah kamu salin nih, membenarkan. Aduh, kalau teacher pun pening kepala tuh. Teacher pun tidak suka buat nota begitu tuh. Oke, kalau bila cikgu cakap buat nota itu, buat nota yang paling ringkas yang kamu tengok, oh ya, kata kunci begitu. Kata kunci dia perlahan, cepat, tinggi. Itu saja. Kalau kamu mau macam lupa, apa yang perlahan? Baru rujuk buku teks balik. Okey. Kalau untuk buku nota itu yang kamu sudah baca di buku teks dan kamu tulis poin dia supaya kamu tengok dan kamu terus ingat, oh ya, ada pula cikgu cakap tu. Cepat, tinggi, begitu. Okey. Okey, yang ini next lah, besok baru kita sambung. Kali ini saja untuk kelas sains. Nanti lepas ni kamu bolehlah buat ini, lukiskan ini, labelkan dia dan fungsi dia yang ini je cikgu bilang tu. Janganlah panjang-panjang, nanti banyak lagi masa kamu buat. Okey, kamu tulis je atrium kiri ke kanan, gitu saja yang paling ringkas. Jangan panjang-panjang. Dan ini lukis dan tulis tebal, tiada injap, kecil, begitu saja. Jangan salin balik semua ni. Okey? Okey. Itu saja untuk hari ini. Cikgu bagi masa kamu untuk membuat nota dan macam biasalah ambil gambar bagi teacher. Okey? Okey, thank you. Okey, goodbye. Thank you kerana hadir. Jangan lupa ambil gambar. Okey. Okey. Bye. So whole. Okay.